Ako si Lelen Fabian, taga Barangay General Luna, San Remigio, Antique. Ang Barangay General Luna, halin sa amun barangay paagto sa may San Remigio, mga 8 kilometers. Ang Panawon, makadab-ot sa paradahan kang terminal kang sarakyan paagto sa Sibalom. Ngitaan namun kang, ano, kang kawayan nga i-ano, paagi sa pagpas-an, ginatingga-tingga, haw. Magdara padulhog. Ay kuno ibitbitun lang namun ra, gamay lang madara namun. Mahalin kami sa amun mga 5:30 sa aga. Dab-ot kami sa banwang daan mga alas 7:30. Makasakay kami kara sa jeep halin sa may Suba, mga alas 8. Ti, lab-ot kami sa Sibalom, mga alas 9:30 o kaya alas 10. Dya lang kami gaturog. Kon kato nga una, gaturog kami dya sa mga puno kahoy, nagahimo lang kami karapal. Ti kadya, nagsinsya kami dya sa mga kubo-kubo. Ti indi sanda gusto, didto kami sa CR, kilid ka CR. Dyan lang kami, gahimo lang kami karapal. Ang edad ko kadya, nga pag-ari nga kamaan ako, mga 19 ako, umpisa ako nga nangasawa. Amo dya ang una ko nga gintun-an, di, amo man gani ang pangabuhian kang mga tawo didto. Ti kay, wara man ako ti pangita, tapos ang bana ko wara man. Ti nagtuon ni ako kadya, ag i-ano, ibakal ka amun nga mga kaldero. Yan. Nadumduman ko lang. Nadumduman ko lang kon ano kabudlay ang pag-umpisa kang akun nga pagtuon. Nga dya nga hasta ko nag-aram. Hasta nga nakabakal kami kang amun mga gamit sa panimalay namun. Ginaantos ko lang pagpulaw, pagtuon. Hasta nga makabakal ako ka amun garamitun. Ti kadya, amo dya ginaobra ko. Amo dya ginaobra ko kada semana, hasta nga may pang-allowance ang akun mga kabataan ga-eskwela. Ang akun mga bata, 11 kabilog. Nagaeskwela. Tapos, kon may mga baligya man didya kara nga ginakumpra namun, gapangutang man ako sa may ano, sa mga tawo nga ginabaydan kada semana. Amo ra. Ay, ti ang akun maobra kadya, ano lang man, o, kada semana. Amo lang man ra, ang akun maamhan, eh. Order iya, eh. Tapos amo lang man ra, sakto lang man pang-allowance kang estudyante ko, tatlong bilog. Ang kararaw dya, de, tag 100, pero bukut gid ti akun tanan dya mong ginakumpra ko lang. Ang ra akun himo ra tag, baligya ko ra tag 30, tatlo 100 kon wara run pag-ayo. Oo. Gabulig ti kay ginabaligya man namun ra kis-a may ano man, may bayad kis-a ra nga kon gusto namun ang bugas, sangka gantang nga bugas, sangka panid nga kararaw, sangka gantang kag tunga, basta gusto namun. Oo. Kon mawad-an ka, gadawat kami dya sa Sibalom, eh, kag idar-un pa gid motorkada. Ang akun mga bata kadya, indi kamaan, tanan. Kay gaeskwela bay. Ano, nakatapos ang iba high school lang man. Ti gaobra man sa tawo. Tapos may mga pangabuhi man sanda. Oo. Ti ang bilin ko lamang kadya mga high school, grade 10, grade 9, tapos grade 8, tapos amo ra ang gamay ko ay elementary sa amun hasta grade 6, pero ang akun nga ano, nga high school sa may Barangbang, sa San Remigio. Matutok gid ikaw, kuan kang pagtuon kadya para nga maaram kaw. Oo, di, tapos kara, ano ra, mainantuson, ano tawag gani kara sa ano? Mainantuson, no, ikaw? Oo, ti, siyempre, dya kon himuon mo, duro pa nga paagi mo, nga imo nga himuon. Ay, ti, siyempre, kon wara man ti matapas kadya kon wara yan bana ko, abi may obra man tana, may ta obra na. Ako man kaya matapas kwayan. Tapos, antuson mo gid lang, biskan lisud ra magtapas. Tapos ang ikaw pa mautod, ikaw pa mapihak, kag daw bilang iliasun mo kamo ya kadaragkul. Kag isukdapun run haw. Ano gid, antuson mo gid kon daw ano kabudlay para nga may bul-an lang ikaw kang imo nga pangitan-an. Sari-sari man kadya mahuman nakun nga mga obra, mga sakwayan lang man bul-un. Sari lang. Pira ka tuig run, ano, ka tuig run, kay pira pa lang edad ko kato, 19, ti 52 ako kadya run. Oo, lawid run, halin gid sa ano, halin gid sa nga nag-aram ako, nga nagsawahay kami. Ano. Sara pa lang guro akong bata. Ang sa lugar namun, amo dya kalabanan nga mga obra kang mga tawo gid. Sangka barangay, amo dya. Amo dya ang pangabuhian kang mga tawo. Mayaman-an ka tawo didto, wara ra man ti iba nga obra. Ti mas mayad tana dya. Kay kauna kadya, ginahimo man dyang pinggan mo, ginasudlan man kang kan-un. Huod. Ang gamay kadya ay do, amo dya nga pwede mahimo ka butangan kang kan-un. Ay, pwede mo dya itad-an, mahimuan ka kahig mo, madubol. Kay may nakahimo ra man ako kara mo. Amo dya kauna ginagamit bay, nga mga mal-am. Mahimo nga pinggan. Tapos kon magninda ikaw, pwede nga maghimo ikaw ka basket nga isudlan man ka imo mga grocery. Amo ra. Abi, madumduman ko nga kauna sa imo nga paghambal nga nadumduman ko ano kabudlay nga pagtuon ko nga indi ako kamaan, haw. Nga nagaingud ko sa akun nga may bayaw, kag ginasunod ang ana nga obra. Ti bata ko pa kara, ginalibutan ko lang kang mga alunan para nga indi matumba. Bukut, pangayaw man takun, taga San Remigio man ako, pero iba ako nga barangay. Rayu man akun nga barangay sa akun ginapaman-an bala ra haw. Ti hasta ra, ma'am, nga wara man kami ti mabul-an kay pangtustos sa may mga bata kag sa pabul-an kon ano to kinahanglanun namun. Ti amo gid lang ra, himuon mo kon wara man ti mabulig nimo nga ano. Hasta ra, nga may garastuhan ako kag makasarang pa ra, ang lawas ko, ti amo gid lang ra, obrahun ko. Amo dya naman-an ko nga i-testing ko, ma'am, mapakita kaninyo ay dya tana simple lang mo obra. Wara run ti, ano, wara run ti budbud, kag di ako kadara ka iba nga mga materyales nga igamitun dya kara haw.